Ko mode ko ah. Iyo karatau juo madang dulu nampaknyo. Kok babuah lah, babungo balum. Kok takah iko iduik di kampuang ko ah. Iyo marantau juo pirang dulu rumahnyo ko. Di kampuang paguno alun. Tak ado guno pirang di kampuang ko. Lah bosan pirang iduik sajo di kampuang ko mah. Untuak apo guno di pirang iduik di kampuang ko? Tak ado ciek nan pirang arok doh. Tak ado doh. Panik awak sajo iduik di kampuang ko. Itu mah, patang pagi ko dak duduak siko, ko dak pindah sinan. Ko dak duduak situ. Apo guno iduik lai ko? Apo nan ka diarok di kampuang ko lai? Arok bakawan jo Mak Ipin ko patang ko awak ka baiyo-iyo. Inyo antah kama-kama. Lah panek awak terminal Solok ko mancari ah, sabalik ah. Ah, ndak ado nyo nampak doh. Wah, lah ko manga lah dari terminal ko patang-patang hari ko. Eh, Oco, ah. Iyo, Nco. Lah, ka patang mano ko, Nco? Iyo, ka barangkek lah, Nco. Ndak iyo dari kampuang ko, Nco. Ndak ado ciek lah dari mano. Itu sudah harapan tu. Abih harapan? Iyo. Lah, dah. Karatau madang dulu, Nco. Babuah lah, babungo balum. Iyo, marantau juo pirang dulu, Nco. Kok di kampuang badan paguno balum, Nco. Ka pai ka mano? Ambo ka barangkek Jakarta lai. Ayo, tu. Ka sabarang ambo, iyo. Ka naiak ANS ambo. Tu ANS sorang lai. Ayo, tu di kantua nyo tu, abang, di kantua lo nyo tu, ah. Sorang sajo lai. Ah, itu nan jadi bimbang lo ambo jadi, ah. Ka pai ambo, Nco tingga lo sorang. Kok dipikia-pikia, Nco? Iyo, Nco. Di kampuang malah batahun-tahun kito cubo iduik di kampuang ko, dak? Iyo, Nco. Dak kambang sayok doh. Dak kambang sayok ko alah tangga. Dak kambang jalo doh. Dak kambang jalo doh. Wah, kok sayok tangga lah badara ya. Kok baju ko baju ko geng ko nak balakeh nah. Kok mano itu? Yo malang nasib konco ya. Itulah tapi lah awak sabuik. Entahlah, lah balang kali ko awak sabuik ka contoh. Dah itu doh. Bialah. Den cubo selo lah di kampuang ko sorang. Kok lai ado Mak Ipin basobok bakawan jo den jo Mak Ipin kan. Cubolah dek konco pai marantau lalu bak pituah Minang ah. Iyo. Karatau madang di ulu babuah babungo balun. Iyo. Marantau Mak Pirang dulu dek di kampuang ndak baguno doh. Iyo, ndak baguno doh. Bialah, bialah Mak Pirang bawo badan buruak ko ka rantau ah. Kok ka mati di rantau, mati bana. Pasan den ciek ka konconyo. Marantau Cino. Kok alun barasil jan baliak-baliak. Ndak ka baliak-baliak nan ambo marantau Cino. Jadi, den antaan ka supir oto tu, kok lai bapiti ka pai ko? Ndak ado doh, Nco. Nan ado angok jo tinju bulek nyo. Lai ko ado jo piti-piti tasalek lai ko ah. Tiko parintang-rintang rusuah ko nan barunti-runti tadi ko nyo. Ko ah, tu ah. Lai banyak piti den. Sakabek. Lai banyak piti konco mah. Sakabek. Ado baitu doh, Nco. Baru se lah. Den agiah lah konco pokok ka pai di. Jadi, Nco. Wah. Ko namonyo piti 1000 mah. Ko 1000, Nco. Ko 1000. Ah, iyo. Ko kateh 2000. Kateh 2000. Ah, banyak kateh 2000 pado kateh 1000 ah. Ah, 2000. Oh, iyo, Nco. Ko 5000, Nco. Ko 5000. Ancak warna mah. Ancak warna. Ko mode baru mah. Iyo, iyo, iyo. Ah, imek-imek piti ko, den agiah piti banyak ko ah. Banyak bagi. Wah, banyak piti ka pokok. Ah, oh, ka pokok sakali ko. Yo, ka pokok. Ndak tu ongkos e doh. Kok bisa untuak makan bako, supir bako den gratis an ongkos nah kawan den sado nah. Oh, supir ndak awak malian makan? Ndak dibayia makan supir doh. Ndak, ndak awak agiah makan supir doh. Iyo, iyo. Ako untuak makan dek konco bako kan. Jadi, jadi. Jakarta kamari 18 jam lah nyo, ndak lamo co nambai lah doh. Oh, ndak lamo lah doh. 18 jam. Saminggu lo sampai. 18 jam lai. Ndak lamo lai doh yo. Iyo, iyo. Nan ambo pikia kok lamo bawa baju ni batuka lai doh. Ah, ndak ado. Tibo di Jakarta tu, tibo di Tanah Abang tu. Abang kito nan punyo nah. Oh, abang awak nah yo. Yo, kecek ko pirang adiak abang. Iyo, iyo, iyo. Jadi, iyo, jadi. Ah, kambang galeh di Tanah Abang tu ko. Iyo, iyo. Tapi baju dak ado deh doh. Di Tanah Abang tu urang manggaleh baju. Oh, ado, ado abang manggaleh baju. Ado abang manggaleh baju situ. Iyo, iyo, iyo. Nah, tu abang manggaleh baju situ. Iyo, batua, batua. Nah, ko pacik pokok den agiah. Ah, jadi. Kalau ndak kambang piti ko jan pulang. Jan pulang. Oh, kalau ndak kambang piti ko, jan pulang. Marantau Cino se. Jadi, wah, den agiah pokok. Ko bara sado ko? Ndak diparalu tu, pokoknyo taba, wah. Eh, ko royal bana ko. Ndak ado ko untuak konco. Ambo ambiak, ambo ambiak lah piti sabanyak ko. Tu kawan kito lah punyo nah. Ah, tapi sungguah pun baitu ko, ambo etong lah piti ko dulu dak. Jan dietong bana, malu awaknyo kalau piti ka kambang ndak paralu dietong doh. Labiah 2 juta mah, Nco. Ah, ko kabek eh. Oh, kabek tu baliak. Kabek baliak. Oh, iyo, iyo. Kabek eh, konco. Ha. Jadi, jadi, jadi. Ko baitu, Nco, ah. Iyo kambang ndaknyo piti yang sabanyak iko. Den baitu lo den nah. Kok kambang, kok dak kambang piti jan baliak-baliak. A nan ambo dak ka baliak doh. Talepon, talepon se den. Jo manalepon-nalepon mungkin idak doh. Oh, kok model itu nak baduduak awak namo tu. Alun ka pai lah doh, lah lupo jo dunsanak. Danga doh, dak balupoan doh, kok ambo talepon tu ibo jo ati ambo, takana jo kampuang di ambo, danga dek konco doh. Dak kau telepon-telepon, nan arak je ko, Bapak. Bukan malupoan konco ambo, urang apo ibo ati. Oh, bet. Jadi kalau ambo bansek, ambo telepon konco ko takana jo kampuang tu, ati ambo ibo jo. Nyo yo dak lo buliah awak malupoan kampuang di rantau urang tu doh, konco. Nan kampuang dak ka ambo lupoan. Nyo acok jo manalepon den, basamangek konco nak mancari die. Oh, jadi betu. Betu, kalau idak ado samangek, dak ado raso rindu ka dunsanak, dak basamangek awak mancari doh. Jadi dak ado raso rindu ka ranah Minang, awak dak jadi awak mancari doh. Oh, betu. Ah, tu kok telepon-telepon jo dek Yen. Jadilah ko saksi ah, tangkayu Ah, lah, yo, sukses konco yo. Wah. Lah. Tangkayu ko saksi awak ka barangkek malah. Den nanti lo konco di siko baliak bisuak mah. Ah, jadi kan lai takana konco. Lai, ko di terminal Balai Solok kito bapisah konco. Ayo, tapi kalau seandai konco basobok jo Mak Ipin dunsanak kito tu, eh. Ah, tolong agiah kaba baraso si Pirang lah barangkek ka Sabarang. Bako den kecekan ka Mak Ipin mako, si Pirang lah bajalan dulu. Iyo, iyo, ka Sabarang. Ka Sabarang, lupo den kecekan, kok mati kecekan tu, kecek ko dak? Iyo, iyo. Lah. Ah, jadi betul lah, Nco, kok iyo, mungkin oto Lakek, lakek, tarompa. Lakek, tarompa. Tarompa beda tu, Nco. Pakai tarompa iko ah. Iko tarompa urang, dia lamo pakai iko sia. Kemana idak, den pokok ise lah, den pokok ise lah, den tarompa iko. Ko, ko. Ah, tu. Ah, tu, tu. Ah, iko apak den ni. Dah. Ko dunsanak den ko ka pai marantau. Iyo, Pak. Ka pai marantau. Ah, iyo, Pak. Pitih dak ado. Basalam, basalam. Ah, tu ah. Pak. Den agiah pitih untuak pokok di Jawa nyo. Iyo. Kini udah salamaik lah nyo naiak oto tu dulu lah. Ah, tu ah. Jadi betu mah, Pak. Ah. Oh, bak kecek tadi, Pak, sapanjang pitu Apak tadi yo nah. Yo karato juo madang dulu, Pak. Babuah lah, babungo balun. Yo mantuak-mantuak yo marantau juo pado buruak ko dulu. Kok di kampuang lah babungo balun dulu, Pak. Ayo ka manumpang ambo yo, Pak. Dek kaba ko, Pak. Dek, dek, dang, alhamdulillah. Umua panjang barasaki murah jo lah, Pak. Apak anta lah ciek, Pak, kato tu, tu, buliah nyo anta dapek, Pak. Ah. Ah, iyo deh, marantau. Co. Iyo, capek lah den anta lo, konco sampai-sampai. Lai den anta. Eh, malah masih ka buyuang. Eh, alah. Malah-malah masih dah. Eh, macam okey lah. ANS konco yo. ANS ko urang elok-elok. Elok-elok. Ah. Cuma, ambo dalam sini banyak itu, apa? Apa? Itu gua nan tidak usah kita lupa, nah. Alah. Lah. Kok kayo dengan urang di surek, iyo, kana jaso apak ko di. Iyo. Lah. Jadi, kalau ado nan ka pai ka rantau, nan ka baliak ka rantau, baliak, naiak lah jo ANS. Naiak jo ANS ko. Karano ANS ko oto urang awak. Urang awak punyo. Urang Minang elok, ramah tamah. Ah, tu ah. Lah. Lah. Cubolah naiak, konco. Betul sanak. Dadah, konco. Lah, salam sanak. Lah, elok-elok di jalan, konco. Iyo, iyo, iyo. Dadah. Dadah, konco. Elok, Co, deh, rancak mah. Yo, ambo duduak di sisi. Sisi, konco, duduak, yo. Dadah, sanak. Dangan deh manalepon-nalepon ka den suek di. Jadi, jadi. Lah, elok-elok rantau urang, yo. Yo. Lah, dadah dunsanak. Yo, dadah, Mak Ipin, satu alah, eh. Yo, pulang lah, yo. Dadah, yo. Yo. Apa, Mak? Manangih-nangih jo lo, sanak. Bella manangih-nangih jo lo. Dadah, sanak. Selamat jalan, konco denai. Semoga di tanah subarang, tapijak tanah tapi, tabangkik batang tarandam. Hati-hati di jalan, Besti.